Amen. Malibonke igama lenkosi. Hallelujah. Verse number 4 mama sithandazi. Verse number 4. Yes. Kwathi ndakuweva lamazwi, Yes. ndahlala phansi, Eh. ndalila, Yes. ndenza isijwili iintsuku, ndazila ukudla. uNehemiya ufumanisa ukuba ekhayeni lakhe konakele. Ayi mantela siyifunde wena ndiyayazi sincamile kodwa make siyifunde. Cela uqale pha kuverse number 1 ma. Uverse number 1. Chapter 1 verse number 1. Ibali likaNehemiya unyana kaHakaliya. Yes. Kwathi ngenyanga enguKilisevu ngomnyaka wama-20, ndakubona ukuba ndiseSusheni komkhulu. Kwafika uHanani, omnye wakubazalwana bam, Yes. enamadoda avela kwaYuda. Yes. Ndababuza iindaba zamaYuda, amasalela asindileyo ekuthinjweni nezeYerusalem. Yes. Verse 3. Bathi kum, amaqongqolo asele ekuthinjweni kwaYuda asebubini obukhulu nasekungcikiveni. Yes. Nodonga lweYerusalem luqhekekile. Yes. Namasango ayo athe angumlilo. Ufumana indaba zoba iJerusalem ithe yaphela yangumlilo. Abathinjiweyo akho nto inhle ekhaya. Akho nto inhle, indaba zeJerusalem azilele phansi. Nehemiya nokungahlala apha wena kube manje kube nje kodwa konakele ekhaya. Alibonke igama lenkosi. Hallelujah. Now uthi ke ngoku verse number 4. Dalila kuThixo. Dakhala kuThixo. Dazila ukudla. Ufuna lo ndawo ke ngoba verse number 4. Verse number 4. Yes. Kwathi ndakuweva lamazwi, ndahlala phansi, ndalila, ndenza isijwili iintsuku, ndazila ukudla. Yebazala le ndaba okuzila ukudla indala i-Old Testament. Impilo yomuntu okhonza uThixo uzila ukudla. Hallelujah. Impilo le yokuzala lomuntu okhonza uThixo yokuzila ukudla. Futhi uNehemiya nakazizwe le ndawo. Akho baba ndisiyeke into ezithiwayo. Konakele. Ayibonke igama lenkosi. Amen. Nama ke ngithandaze ndizila ukudla. Bayibonke igama lenkosi. Amen. Balile uNehemiya kuqhubeka ngokwenza amaphupho le futhi. Kwathi ndakuweva lamazwi, ndahlala phansi, ndalila, ndenza isijwili iintsuku, ndazila ukudla, ndathandaza phambi koThixo wamazulu, ndathi camagu. Awuthetha lethu. Akathethi udlala nondazila ukudla. Balile iintsuku. Yazila ukudla. Bayibonke igama lenkosi. Ya umzalwane athandaze. Azila ukudla lile kuthi. Yabona xa uthandaza uzila ukudla. Bayibonke igama lenkosi. Hallelujah. Prayer and fasting. Yeah, let's go for the chapter number 6 eMateyu lithi iBhayibhile xa uzila ukudla awuzileli kuzululo ngabantu. Lithi wena zilungise nje ukhamiyelo zakho ubolathi ufane nabanye abantu. Ya uthambise ubuse bakho bakubonina kodwa wena ukhomba kuyakhala uthi. Enkosi. Bebeke itafile beyeka ama-rice apho ethini uthi hayi kanenze mani kanike mani. Uyaqonda kukhona le nkonzo endisekuyo ispecial. Ndizila ukudla ndikhala kuThixo. Malibonke igama lenkosi. Ya ndake ndathi ndizila ukudla ndizila ukudla iveki. Xa ndifika emsebenzini ngathiwa kuyabraya. Kuyaphunywa yabe ndifika futhi kulaa department. So kuyaphunywa kuyobraywa kuzawuthiwa phaya kwakhutshwa i-R50 qha. Kodwa kwathiwa umuntu ongayiyo makabhale i-email abhalele umphathi amxelela kanti uzuya then ke ngoku uzawuhlala apha e-ofisini the whole day abeke nomsebenzi because akaso day off. Ayibhale i-email yakho cela mphakathi ngicela ukuthi uzibuyele ekhayeni. Umphathi uma wayibona kuseli-5 minutes uzawubanjwa. Xawethi basini bese ke ngifone lambisi. Abuzo hayi bo unakani. Wathi awuye ebrayini kwenze njani?
ngithaka lokumfana uthi umuntu ongafuni ukuya ngasi Akabhayi. so ngizawuhlala phi officeini wathi khona ingxaki mntakamonakala Maye bengathanga ukubhala. ngizawuhlala phi officeini ngiqhubeke nomsebenzi uxabene nomuntu apha e-office ngixabana namuntu andizikwazi ukuya athi udinga 50 rand ndikubhatalele hayi mbadala udinga 50 rand ndingayibhatala futhi 50 rand bahamba abantu bayodla anangxaki bathi bathi hayi futhi bentshiwe kodwa ke ibikhona into nje emphathi wakho ngandazisa man then sisithethe hayi konxa ngaphakama ke lapha xa ndivula umnyango bandihambe ofisini bathi monakali ma usho hayi ngeke wandanda bafaka ucawu ndahlala phansi ndathi ewe ndisho awuzaphela around November ndathi ewe ndisho ndathi jonga ngathi make mphathi jonga lo mphathi mina kaloku ndingumKristu ndisindisile so ke ngokuba khona ixesha apho singatyiyo khona so ngodiwe lo xesha longatyi ke ngoku wathi buzwa yabo insuku ezingavida ayiveki nje iveki ungathi ngiyabona ke daswa ndingaxela because uzakuthuka hayi uzama umsebenzini ungahlanga khona sefuna indaba wathi hayi hlala phansi wathi okay wathi kaloku uyafika wena bathi bendinomdla yokuba njengoba sizawudibana phasi sonke noko at least nawe njengoba uyoba kuyinto yakho yokuqala endiye function yakho yokuqala nathi so ke ngoku asinawuhambana then ke ngoku nxa uzawuqalisa ukutyiwa uhambele uthatha imoto yakho uhamba imoto yakho ndiyakunikeza lo mfuno ndathi okay ke but ayakho ngxaki basihambile hayi besahamba xa sifikayo phaya kwafuna ukubraya ebraya ndimiya ngeke lahleni ngoku iphethu inomgrevu vuzo njengoba ndibraya nje kanti umphathi undijongile andiyeli yaziwa ndim naye bonke abanye abantu abayazi sisehlathini apha imoto zizipake ngapha ya abraya yakhutshwa inyama then wenza ispeech ke umuzawutshintsha overseas wenza ispeech waqina ngoba kuthiwa ke ngizaqaliswa ukutyiwa uyezabona athi ngihamba ke ngoku kodwa bawutshintshile bayingqondo yakho uba yi-50 rand ebhatala ungahla hayi ngathi inkosi yonkulu ehlathini stadium amen bayibonke igama lenkosi haleluya yabona ke ngoku konke ezikhawulezayo ezifuna ukukhawuleza ukutya ezikhawulezayo isayithina lento kaloku lento ngatyi kwethu hayi bazawuthina abantu hayi ngcono vele ndiyike mani khawulani ibikade iphile brayi uduneme ndakhala ndazila nkosi uJesu ixesha lam nothixo lilokulila nkosi malibonke igama lenkosi haleluya malibonke cela ke thile kuchapter kwalapha uNehemiya baba uye kuchapter number 6 sawuqala pha kuchapter number 6 kwalapha kuNehemiya uye kuchapter number 6 sivale ke ngoku namhlanje sigodwa nophinde ndithethe ngechapter apha uchapter apha uNehemiya siwele nje siye kuchapter number 6 sawufunda uverse number 2 yeah verse number 2 kukho inhlokondaba ethi amalinga asanebhalati ukuthintela ukwakha mamelake kanti andithi uNehemiya lento yokuba indonga zeJerusalema ziwile ike yamhlupha ngoba uthi ke ngokusikhonza uThixo omkhulu kangaka inhlanga zihlekise ngathi walile lithi iBhayibhile wacela ileta kumphathi wakhe uba khawundikhulule ndibuyele ekhaya konakele ekhaya nkosi wambhalela ileta yokuba azokwazi ukufumana imaterial endleleni xa befikayo uvusa ke ngoku indonga zeJerusalem uvusa wakha ayinkosi yami wakha iJerusalem into ibingafunwa nkosi kunabantu abamamileyo bathi sakwe siyibona bayakhela umkhanyo uba njengoba le Jerusalema yawiswa nje ebengubani yena ukuzovusa iJerusalem verse number 2 verse number 2 yeah yiza sihlangane omnye wemizana
esesihlanjeni se-ono. Babecinga Verse number 2. number 2 bathumela kum. Verse number 2. Verse number 2. Yes. Verse number 2. Yes. Chapter 6. Bathumela kum. Iqala pho that. Yes. Iqala endaweni right. Bathumela kum uSanebhalati noGeshem besithi yiza sihlangane komnye wemizana. Amen. Awuqala endaweni right mama chaza ibhale ungafanele. iBhayibheli Le yami iqala ibiza amagama wabo le yakho igqibela ngawo. Amen. Amen. Ya uSanebhalati noGeshem bathumela bebona uba umsebenzi uYeremiya uyahamba umsebenzi. Bathumela bambiza abamakayeke lanto akayenza apha eze apha bazoxoxa. Uyabona uSanebhalati noGeshem uSanebhalati nabana noGeshem nakuTobhiya. noTobhiya. Yes, no Tobias. Yeah. USanebhalati uGeshem uTobhiya. Lamadoda ngamadoda bemelene necebo likaThixo lingaphakama. Lamadoda ngamadoda bemelene nomsebenzi kaThixo ujongileyo uba uyavuka lo msebenzi. Praise God. Kandabazi balwa nomuntu othandazile. Hawu Nkosi. Balwa nendoda ehlala emthandazweni. Balwa nendoda eyizinqaba ezelilizwe ilile kuThixo. Jesus. Balwa nendoda ekulile chapter number 1 eke yakhala yalila inyembezi yanqama ukudla for days. Nawe ngoku iyaqala iyakha iJerusalema bayafika bona. Bathi ekhawuyeke nto lonto uyenzayo. Khawuze sixoxe. Iyavuyisa lento yokubona uba Awukakhiwanga. Bathi ngoku bayabona ngokuba man khona apho ibheka khona le ndawo. Bathumela funda ngamavesi kulo verse number 2 ehle nayo. Bathumela kum uSanebhalati noGeshem besithi yiza sihlangane komnye wemizana. Yes. Esesihlanjeni se-ono. Babecinga ukundenza into embi. Babecinga ukumenza into embi. Ndathumela abathunywa kubo. Yes. Ndathi ndenza umsebenzi omkhulu. Apha ndenza umsebenzi omkhulu bantwana bakaThixo. Andinaxesha lokuzoxoxa nani mina. Ya sekechilele ngoThixo uba laba bantu nje abefuna uyeke lo msebenzi bafuna ukubulala. Iagenda yabo ukuyekisa icebo. Yabona umsebenzi kaThixo uyaliwa nguSathane. That is why kufuneka abantwana bakaThixo sidatele enzulwini silile kuThixo sizile ukudla sikhale kuthi noma kwenzeka nto sikomba kodwa ezamazulu zona izihweqe sizimise zonke. Nkosi. Singabe sithi hey kodwa besike sazile ukudla mhlawumbe ngeke ngikhonjani. Hamba ngegama lenkosi. Qhubeleka mama sithanda si. Ndathumela abathunywa kubo ndathi ndenza umsebenzi omkhulu andinakudla. Anawuza hayi angeke ndehle kule ndawo. Ya njengoba ngifuna ukunithoba nje ngifuna ukunithoba. Andihla. Andihlapha man. Ndiyayazi into endiyibizelwa apha. Hawu kodwa nje. Ndiyayazi into endiyenzayo apha. Njengoba nifuna ukunihloba nifuna ukunithoba ningisusa brizisa apha. Andizapho. Andizilo agenda yini. Kuthi indoda ethandazile. Elilileyo kuThixo yakhala ngento kwaseJerusalema. Yenze koko yahamba sayovuka into kwaseJerusalema. Hawu kodwa Nkosi. Ya. Yabona bakhono yabona uTobhiya. uSanebhalati. OGeshem bekhumkhanya bethe. Bevele ngefestile besake sibone. Ake sibone sesibone. uTobhiya. uSanebhalati. Into ezithunywa nguSathane. Nkosi. Ongathi uyangena secawa sazozilila sithanda sazilile. Uthandaza uSanebhalati. Akho into ke bantwana bakaThixo singayenza thina singathandazanga sizile ntoni Ukudla.
Siqobe inyama silile kuThixo. Xa ufunda incwadi yezulu inkosi lithi indoda eyathathwa nonkumbuzo bangubani ndiyayazi iBhayibhile neyifunda. Kuni indoda lithi iBhayibhile yayithunywe nini for yayithunywe eTarashishi. Yona yes. Lithi iBhayibhile lo ndoda leyo yathathwa yalahlwa ngaphandle ebukhunjini yaginywa inhlanzi yahlala esiswini senhlanzi insuku eziyiqhela because uThixo wayeyithume ngapha yona yabheka ngapha endleleni ebheka ngapha zenzeka izinto wayisave Thixo ngenhlanzi yahlala yahamba nenhlanzi wayoyihlanza inhlanzi emhlabeni womile waphinda uThixo wayinikeza the same yalezo yehamba ndoda ubheka kube ndikuthuma khona lithi iBhayibhile wathi xa kefikayo exelela abantu belolizwe banina nisiphatha ngendlela leyo uthi uThixo uzayichabalalisa le ndawo kuthiwa kwazile nosebeleni oyencancibele kwathiwa ngokuphansi ngokudla yeko yonke loo nto le makume yonke into. This situation is too urgent. This situation. Ayifuna into zaba careless. Nkosi. Thina umuntu ezathi nami ngiyahamba nale nqwelo. Jesus. Alibonke igama lenkosi. Hallelujah. Laba balwa oTobiya noGeshem noThoni Bhalat balwa nendoda ethandazini. Ihamba noThixo. Nkosi. That is asoxoxa uthi hey uqhubekana lonto emnandi andizi apho lonto. Andifaka. Nkosi. Lehli. Hayi bazalwane hey. The spirit of Tobiya is very dangerous. Very dangerous. Amen. Remember mina ngisakha phezulu phakamba phezulu. Ndandaya khane inyanga konke kanginoba le imicuthu ezimba. Amen. Yathi bathi abafana nabexhoma le lente elide lapha ngaphambili egarage. Bathi nxa bexhoma yona yaqhawuka kayi4. Belapha phansi kwayo. Sibeke i-lines ezincapha ngaphezulu. Bandifonela ndize othi unentathakusa ngiqhubeka ukuthandaza. Bevuka abafana. Bavuka bayithatha phansi esafela. Sicela ke siqoqe. Saphinde sibuye. Amen. Yeah, i-truck yayideliver material yehlapha. Yayongena izindongo. Yaphaphalaza yayongena nabo. Batsimba muze basinde. Nkosi yami. Yeah, the spirit of Tobiya. The spirit of Sanballat. Ungasithathi nje. Yeah. It's very dangerous. Into yonke yenzayo zinza. Emthandazweni. Sizokhala le weekend. Nkosi. Sizolila kuThixo. Jesus. Wow! Mama. Ungasiyekeli le ndawo yaseliyengweni. Kodwa Nkosi. KoTobiya noGeshem noSanballat. Yes Lord Jesus. Ungasiyekeli le ndawo. Nkosi. Balibonke igama